Numit tari ni Hogjen Kravamatong. Makoy tamya tel kulasi naw na urong ko kang amalag na punalay minaribado raw tayam na adumak lay minaram laingam madasu pungkoy koy dra makoy kulong kay hung na mamampagili kulinam chana kul de lay ruga da ba khainam wakal kaya nungay na lay riba adugo numisimung karani ho krabasida shaur ba kay ga yaw do kulasi gi mapali pal thok te hendok na adumak lay re no ahingi matam na mahang na amay ba tolen gi sakam ukhibudo madu kanana suma ki mawaloram di mahang na hay ba tamba amata thajabiram di madu magna ma waraw puglaw buga loina na laingam ga loina duna away kum bhaw ba tawradramani kullasida layba kunjamiyam singasinasu mahakpu aibang miwoy ba natabanina tathita oina tawbagi mong na masana da khalam misaur ba kay jawsi asi khakta sunatna kullasigi bulak oiri ba karong asin phagi tawna mangonda lakna phane hek sanarabasu mahakna tathita oina tawbagi mong da laikre mahaki wakhalda karigumba phirep amadi lawduna leptuna laikhrabani ngasigi numit asigi nungthilgi matam makoy kullasigi akoybada miyam pum namak haraw tayam na adumak no khedana sulairi urong kawba kanglopadasu matamasi maktada nakalamarom na kamdawri lai pariyado mahak phanyam sang numising mo kayani haw krabasi laktuna mahaki makulladu tirpani adu mikup asi khaktada mahaki makul mamangi matamda lairamba mafamadu yawraboyri adubo mahang na mafamasi yawrakpadadi mahaki makuladu pungtak tak na kontak lansi na layramdi jaw sanglaba hingsabana kullasi pungpak pang na net khaiduna kontak lansi na kunjam miyoy tum na hat kibagi mami mahang uba pangami madu urubada lai pari hainingay laytana mahakam teng na asaw ba haywido oirari asigum na hingsaba singna mahaki makullasi tum na hat kibani mangan kibani haywiduri mahang na kangluba nati mamangi matamda miram lena sigi khawang koi na lairam ba hingsaba ani aduna makhoi gi makolla sibu sangna sokpa ngam khidaba du dilai pari mahak na lairam ba kini adu mahak na thado khrabada hingsaba ani etanatana atopa hingsaba kaya miram lena saphong lakpaduna maram oirega makhoi khulla simapung phana mutpa tak pa khaibda oiduna lairam bi masibu urabada ma ki masa asau khami mai haure lai pari edo malem lai mai de khuru khudak kullaga mamai mami ngangsenga ngai mapi pirang tana masipum namak kanana thoalibano kanana uhelibano haiduna lai pari na sum khalak matamda atai kanana nati ma ki yekna ba oi khiba laingam na oiribani laingam na pum namak thualibani haibasi lai pari yo kholdan khanka laingam mahang magnani matik miyay lairaba matangi kangon haiba lai lairekta lai pari mahakpu chingsanan khiba matuna laingam gi mathakta mahangna sak chaba laman khumlagi haidana ngasigi numit asida akan ma phirep ama lawkhre maki tomna tangna mang khraba khulladubu akoibdo nungsina amuktang yengamli hairaga mafam masibu thadokna mahaki yengnabani khallibadugi likhuliduna chatkre nungthilgi matamasida shaur basing jawdugi akoibdo yumbi kun train thoi yungna chana ko nungsangna saribadudan amai betolena do singdol thak adudagi mahak awa pothagi haira makhade kumtharkai masa pi khak thawai lakpudun marol mari iseng sengdaboy paba de hai aduga atu wahi kari no hairige senseli amai betolena masa adugu pangkhatle hairega nungsina mamai mamin adugo makhul aduna si aisha thoiba ishadi han napai buwa na ngairam liboire Lucina Mapa kariguma matang asomda lengsimbiro kari haigini nupia sinanauna karibo haining balay bagi singmanu lang lena angambagi mafamda kariguma makakta hanggatsari adudi ay khoi maisa ahung khaktarak matam anambada shawara chanako nungasigi akoy bada laybasi yamna nungaitri isiksik itak angambadi anama matamda singdol thak asia sana sangaida phamdengna maikai ngak libane haiduna laikri ekhoi apa masimak angamana thunghan biudo amai patolen singmanu langlen Lucy masi aina pami aina tauge yauna taubadi nattedana mapu maki khoyungi kanglona dunga na chatpani
이삭이 이 말이 이삭이야 시행바 복시자바 이삭이 수났다나 마파마시다 레이라바 야로이 루시나 니파 아이나수 와칼식 따레따라 통학할라바가 한다 아이게 샤니파 라잉엄 마학 마파마시다 샹샹파 삐두라 탐바디 까리까이바 아마이바 돌레나 루시 와도 마카 따락라가노 마두 야바나 티니 이샤 마하키 분시 신타 말레야마시다 빵그다바 마푸 마학나 농담바 쿰하이 가야 슐라이리 마두 까이파디 라이리바 아이코이 카라 시캉 났다나 아토 미 헤나 토이파디 나코이나 마파마시리 이식시 이딱딱리 하이라가디 가리기 원잉아이 레이바게 아 싱마노 랑렌 낭기 농시자바 캐로이 까우바 지바도 마코이 마파마시다 뿌락라가 뿐나 라이미나바 야가니도 싱마노 랑렌 와칼 이농 나이타나 아이디 따이방 미오이바 하이바도 마뽕파나 하우식티 오이라바니 캐로이기 랑원다 아봉 한나수 오한게 칸레 온수 올라로이 가리기다막 와하이야도보 나나이 오이비 아잉원다 딱비바노 아마이바 돌레나 싱마노 랑렌 바레 낭기 피렘나 아두이 야우나 랩크라바디 아두부 마파마시다 나코이기 나닝 통한 마하이바도 마디 오이라로이 아 호레네 야쌍라까마 담마두다 샤지 가야시와이 코이 샤나고 농마나악다 사직 하나 욱샤라다나 딜라라가니다나 마두다 샤지 싱아두부나 코이나 샤나고 농마시다 가욱셀레 하에리가 뿐나 라이미나바디 까리까이바 아마이바 돌레나 하이리와 와두다 마키 로이나비 아니야두나 수야라 남나타 라이바 지바 판바 싱디 마파마시다 샹자바 야바기 라이미나바 야바기 아야바도 비 아마이바 돌레나 어리 카라시 샤나라와도 마샤두고 농시나 약간 빰리 하이레가 마키 샤게다바 짝망고 진짜가 야 비제나 마이바 돌레 싱돌 탁다 아무까 칸나 막 농수 마이카이 ngaaktu나 레이크리 아두고 아마이바 돌레나수 아우시 파오바 캉마나트리 마키 아쇼이바 아마데기 라이 파리야도 마땅히 깡론데기 리톡투나 나톡투나 샷크리 하이바도 마샤기 마라이박다 가리 아묵 담락카드리바 하이바두디 가나나수 캉마나티 누미당의 마담니 마뿡파는 오이신그리 누미당의 마담 오이실락보다 나칼라마롬나 감다우리바 뿌렌 콜다니 뿌렌 콜라시다 군자 싱아도 마하이 마욤디기 마팔라마트 핸독나디 앙아 마타우 싱수 쿨락부기 마욤다 락라드리 쿨락부기 마나이로이 아니 아훔캅 통갈다 ngaktu나 레이리 마나이로이 비카라디 욤마시다 아도막 팔리타나 레이리바니 ngasaidagi phamung phammaduda long hiplaga mani adudi wakhal ngai tabagi mongda adumak lei jingsanglan ngambi adu sangat le hairaga mapuroi bada wahai kaya su hairari nipa nimida ngasigi sagadaba pumnamak sinbalang baloire sahura sila ngasidi nong hausu khara leiba mali horel nong tarakpa yana leirido nang adum wakhal sontharaga leirabadi nanai oiba nasa oiba singasidi karamna wakhal nungai gani pungning phathabiyo mapu mahaki kumhaini kanana nong damang ngamgadabano maniyul tapna hawalni singsanglan ngambi haina kaya dulu na mamangi matamdagi thamjaba sida hidakno adubu pambi amata fauba hauradre leiradre haidana tabada ai kayade nungai khide wakhalasi side hidak ado ai hak thakte mamangi matamdagi na khoi khulgi allamal singa thajiramado mutpa haibudo oirari masidabu aina karamna wakhal nungai na leiba ngamgadabano aina matik saru dabagine ko singsanglan ngambi haidana mathanna tamaral sijinjari tasengna makhogi nungsup singdom masyado side hidak kau amattaso haudre pambiya makamata fauba songladraba sayo muki mamangda manairoi singthadana yengalurabada adu magani mahang numisingum kayani yasi wakhal nungaitana lairariba khogi khonja singi ana ek yaurakpa kudongthimlagi masak oirakpada maduna ukalo iduna mamangi matamda kanbiduna talakibani adugo haujikti
khajiktang kana narakka matamda sidi hidak adu laitrabanina asibagi khata taragani khallubada mani adu wakhal yamna nungai jeramdi midangi matam haibaga tawbaga nong haula tuna puren khul mai kaya shomda nong na jam haidna tar nong na tarak labada manairoi singdo khulak padigi ayaba lawro matungda mayum da hanakri nong kanna tarak pada hangoi kaya shu gro haidna lairak khulak khongwa lupan pukri ko madom digi khonglakpan mahai mai saksha tokna bagi phunga da mai hogatna mai yaina ba matam mani hoigi imung sumangairi mani singsanglan ngambi amadi manayoi bi khara akoi badu da fak thare hairega mai yai masani papi khakadadi ngasaina somluduna tumkhrabani singsanglan ngambina khulakpa nahanwai haukiba wari singul kaya ngasi na hauna ningsinga ida ipu ibendo lairinge matamda ai khoigi yum masina mamangi matamda wana makhong shangni yum khalaga kaira thak thamna lairinge matamda matam madudadi asumna phungada mai hauba haiba sikhande ai khoi ipu aduna lairang na phasina targa siemle hairega ai khoi phunga sana mai tiklam ipu iben aina piklenge matamda libi khiba wari singado ngasidi na hauna bu ningsinga ida manisu wakhal ngai taba pumna maktongoi naram laga singsanglan nambe koire asumna nong haula ka nong jam sudaba ngasidi nong si thawa yaung hekta su tharak pasida wakhal pukning ngasi ion on bugum tawi kari wari di likibagi hairo tar sidana liro nangsu nanairo ibi singa sisu taning namana thangat na khawrang laga lairi basi singsanglan ngambina aduburo mama ngai matamda miga laiga samnare ngai matamgi wari nida haira Thai gi phunga wari kaya su singsanglan ngambia sina libidona makhoi singda tahalan phunga wari adu taru wadigi makhoi yam nungai ba haibu oy wari amal loi khaga amamogli wari taru mukti singsanglan ngambia sina leira ma tongda themnare tumnara si haida mahai tumpham lomda sengna khre manai rubi singadu sumaya ka adu da tumpham thar phasina tumna singsanglan ngambi mani makhoi su tumna bagi namakta ka da sangkri mani di nungai na tum thakri phunga wari du na nafsum oina makti uirum changa khibana adu wari li khiba singsanglan ngambi di tumba yadi masigi numit asida mahaki wakhalda karigoma makhak na hauna ningsing akugum to aibo nahanwai aina laisaringe matamda aigi imana aingonda hairam kiwado nahauna nabu ningsinga ida nangna hayangwai na yung palaba matamda napuroi badugi asyang masaktam mahaki nungluanda thuptunu lairi badu khange hairabadi asumna tau haidana aingona taklam khibado ipuroi badi tumlese mahangna tum khrakanda yengadabani hoida ngasi nong nagasumani matang su sap chari yeng hauragi nong thi nongma matamasida singsanglan ngambi phamung dudagi phukawali aduga sakhum madomda sangkri mahakna sakhum madomda sanglibasi athayiginati makhoi phunga ngasai mai teklam baduda lairiba maitana siba musin mubudo khara mahakna patra amada hapli hairega khajana sugai nai khai aduga maitan makum marak asida mamangi matamda mapuroibana phiya mana yomnuna thamkiba sidi hidak mana akangmodo haujikti chakhunggi sagai mathak aduda lubang manungda haplaga thamkriba mana akang basiri nomagi sara tamna sak thungu matamda khajik hap aikhoigi haksangsi analayok phana analayong yauduna leibasu ngamgani haidana manina takpirakpadai sagai dudagi mahakna lauthokle mana khajiktang ngairamni sidi hidak mana akangmodo mahakna Kuchapina sablaga khajik lauthokle hairaga shuru naina maidam makup marak aduda yansilat to thai
aduga tuminna mapuroibana tumlibadugi pusalagli yet thangba khong adugi khongya aduda shuru shuru naina kori koina khongya aduda taisila karigumba maitala si khongya asida nappu yadava tarabadi mapuroiba oibasi yum takai takpa tung koina paloidaba mapuroiba oigani mahaki angtakta pumnamak mang takadabadu oigani aduga maitala sina maki khongya asida kori koina waitai bugum taina naplibasida pumna naptun leiba tarabadi sangkhon balan khomba mahaki hangtakta pari puri pumnamak phugatna nungaibi marang kaina panba haibadu oigani nahan makhaidagi adumak maniya sina makoigi kholda lakpadi afabata oiduna ti lakli adu mahakna ngasi asi mamana hairam madu khangning ning sengaktan nahan makai kakau korai swal rabasu pangthok matamda shapchana manigi khongya khasi je kori koin naptuna laikre khayadi phajakre se naptuna laikre dana adu oirabadi phari lakthok lagi hayan makhul aduna phaktanaba lakthoknaba khonai adu angakpa amani mahakna maitala aduga chide hidak aduga pulap pochina napkribado mahak makhuna phakthokpa ngamdri maniya sigi khongya khasi unchagum naptuna chena laikre singsang lan ngambi mihol thawla dang dang haidana chongkhalai masibu kari oigadoriba haida ma honaba yabo hotnaram adu pambai leiraktabadi yaraktabaduda mapuroibi simikap tholokpa tare haidana phamum kakhalaga mahaksa adum tumkri adubu mahakna yengluribasina manida karibu thokaduriba oirakaduribra haibadu khangma ngammanati mathangi ayukenda anganwadani ngantana mani adu yahauri adu mahakna makhong leimai taw matamda makhong ye thangbasida karigumba manaptuna yanuna leibagi mawung taw akalaga khongya adu yeng matamda musin muna kori koina leiramlibadu mahakna ko makhut adu korol kholaga manatun manam thangjilagi yengbada maitala sibni habidu khangla kari no sidia maitala sibna khongya asira nappaga leiramliba sibu aphabrani maitana haibsidabu afanwai thabakti nati karino haina mahak lauthoknaba phakthoknaba khonai adu mahak lauthokba phakthokpa sungam ngamdri singsang lan ngambi adusu matang asida changakle hayaga mapuroibana oiriba tawribaduda usanadaba sa khangsinadaba saduna manga lauthokdaba pot adu kasigi lauthoklaga thokri Sino pisina karisu thoida mo isat kribasina kai ahoy dai horin iru mai thajabe singa sokada marai kenja krasin puk aholaga makhong ye thangdo segli sigli laimai da tabado haina draduna thokre masamuro sengtokle iru mai thajai adu madu naklibado lautho ko bu sungya yakhi singsang lan ngambisu mahanga tawkhibani khotkibani haibado mapuroibada hainingda khanganingdabagi mawongda karam tawgani asiri khanganingdabagi mawongda marai kenja kisenida karisu oiramloida nahakna ngarang phungara mai tekpada wakhal ohewrudabadagi nakhong khongya khadunu maitalani lobadagi napsin khiba oirini aikhoina thaiba singa siri yamla sumana kanba maital oibani haina haisel matam dile palaitana chatki nungselgi matam oisilagli lai pari adusu mafam amadagi mafam amada mahakna satchatuna laingamgi khongul lirakpani tamya thial khu mamangi matamda amaiba tolen hoina leiram mafam adu yorakpada lainungda puthana leiram libaduda mahaki wakhalda mafam asida leiram mioi pumnamak siramlagani haibadu lai pari na khank awda bu laingamgi mapa masadi mafam asida siramgani haibadi lai pari na thajadi ato famda satchatuna laingamgi khongul liruba haibasina mahakiri amata ngaireba phirem mafam asina thairamlaga awang pangna amuk sumtengna satkri asumna numisingum kayani su hawkri thabum ama phajela kadaba hayeng ta ngaire laingam hoina sana kholda hongadaba ayuki mata ngantani yahori hairaga hayeng khul honglaga satpada yagadaba khunja singado napinaro yom salo pugadaba polam sairam amata sithaba awat palaitna hangalanda laklaga lawbus ngamgadaba yagadaba sumanati aduna nakhoi akau parai sendna phajana piom chana posei singyom salo kairelo kaijau sisu ngasidi numit kharani gi mamang gi siama sawa loweraba sagaya si horen nyasang lakpagi manam asida thangkalaga ai khoini yenglagadabani haina adu ayuki matamma sina nakala maromna
Puren Kolden Maniado Konya Kadu Mamani Matamdagi Naptun Laikriba Maital Amubodo Hausi Power Lokto Payad and a lady Maki Makong yet Tamodo Maitagi Kusugum na tapn Konya Kadu the Kubum Yona Murang Naraklaban Maki Asema Masagi Kusuado Natayam Laga Kullashi the lady ba Ahalamal Singima from the Su Hangwa Yaba Kari Karam Tauraga Masiba Kokadabano hide and hungry Adu Mamani Matamda Mahak Sing Shanglan Gambi Mama na Hiram Liwa Hayedo Madu Sapsana Kangba Mamangi Matamda Kullashida Miwa Yamata Sulairam de Alamal Kaya Lairabasu Atoko Kuldagi Lak Laga Puren Kulgi Kunjao in Lake Hibangatan Koyum Lai Maram the Kangba Mio Yamani the Hanglaga Yang Labasu Patpako Balairamdi Makonga Ship Maitala Muwasina Sumsum Sasela Pogimon Retaroni Amarom the Mabooking the Ching Shanglan Gambido Mak ni Pai and Aloy and Karina Mapuro even a Tawidri Basibo Hide Tomatum Pam Kang de Shari Safam Kang the Missing Gayanis Marks Lelek Adu Mapuro even the Mahana Tau Kibani or Hen Kibani High Duty Hido Pudding Jadan Ching Shanglan Gambido Matana de Pai Tiram Apa my batoling him from the Shatlaga Yang Luana Pagatra Haibo Hayasi Pauba Haina Tanam Ching Shanglan Gambina Amai batoling him from the Shatlaga Yang Luba Haibashe Mahakna Supamlan Adu Kudong Yam the Saramdi Mafama Sidigi Inak Napamafumamati Oidabana Manina Sing Shanglan Gambi I get Kong yet Tang Masida Ashuna Shum Tauragadi Aishum Shoy Laidel Sajik Haiba Laina Dugum Laikung Laina Paktana I Ashiba Haiba the Nong the Oilagan Kong yet Tang Masi Laimai the Taba the Fawa Tapang Laura Banini Masibo Karam the Tauraga Pagani I pa my batoling Manata Seven why did Sapagada Sumar Mania Sinadi, Mapa Mamado, Tiba Kangra, Mafamarang Kangra, Mankri, Setri Haibedo, Hausi Pau Kang Jabanati. Maramadon, Mapagi Manata, sending a book name. Adopo, Makoi Kulashi the lady ba Alamal Kayan, Masidi, Amaiba Tolena Magnatrabasu, Kulasibuko riba, Iwado Pakangima Famda, Tony Parishil. Madutana, a Faba Oigani. Kulapan hang the Kulashi Tadokuna. Matam Shangna. Amuk Tamya tell Kogi Maika itam Lugadabado Madu Afhaba Oyer Ibado Bakanga Mahaki from the Tony Pare Shile Hairega Yang Sido Haida Alamal Sing so Haida Garib Oiriba Sing Shanglan in a Tau Kibatabado Dashing Hairabada Ibado Bakang Magi Manil Makoyo in Mamangi Matam the Sadong Leramba Mania Shidasi Paknadratuna Taunga Si on Kiban Dashang Lakogi Matam Oishilak Hai Kibaga Taubaga Lying on Madonna, shower of a Kail Kaijao, Mahakabu, no Matapauba, Matam Kuida Basi Onshin Naraga Wall and Pau, Nanga Kidabado, Madugi Mana Maduda, Kulasi Kunjamio Ikeana Chungshel Naraga Shaba, Sagaedo, Hapuni. I Maruka Kaijao Matingli. I call you Polam Seram Angang Sing a sim of Maki Matakatong, so in the Sanako Yamagai Tamba Panglagadavan. Yemuni. Ai Maruka Kaijao. Nangina Sada, Hakadrani Masibo. Maru, Karisu Tauroi. Nanai Ain Angama Pangal Putoklaga. Sanaku Yamaikai Tamna Ain Suksoi Soyana Pugani. Pariduri. Sagaya se Tang Taras. Ayang Ayuk Yanda Anganbada. Hakatli Hairaga Poyom Tayom Sinanamdo Poroko. Mafamashi Irianjana, Potaraga Lairoko Kaidel Kaijao. Haina Mahakshu Jet. Ado, Langam Gima from the Kaidel Kaijao Sin Ashoki Matic Waruriman. Ado, Langam di Makul Honglagani Haina Harausa Yamaki Wakalda Miku Pudding Mangau Donatella even. Kaidel Kaijao Siga Marum Tinadana Punbagi Matamado Mangunda Lake Davani. Amanasu Wakal Tanadabadi Kaidel Kaijao Sin Warauduna, Lady Boy. Matangi Ayuk Yanda Angan Bahai with oil. Ayu in the Angan Basida. Satsan, Kunjamio is singing to Pulana. Kaidel Kaijao Matakta, Poyom Tayom Sin Halamatom Pigli Angang Kaya Su Sagai Tabado the Tong Halaga, Makoi Kulasi Tadok Laga, Salam Dai Aroyo Bidai Pinabamatam Yori Parong
ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯃꯤꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯈꯨꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯅꯄꯣꯛꯄꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯛꯇꯅ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯄꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯎ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯄꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯥꯔ ꯇꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯡꯂꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯉꯥꯏꯃꯛ ꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯤꯈꯨꯜꯕꯨ ꯂꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯣꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯁꯦꯟ ꯑꯁꯣꯏꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯧ ꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯁꯝꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯒ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯆꯕꯣꯜ ꯇꯤꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯛ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯣꯛꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯕꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯅ ꯈꯨꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯟꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅꯁꯨ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯪꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯀꯧ ꯀꯧꯔꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯍꯣꯏꯗ ꯎꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯍꯪꯕ꯭ꯔꯣ इसिंग खजिक्तंग थक्सेकेबा युम असी खुलाक्पगी युम नत्रा करिनोनि तौरिबसिबो उरुमगे कांगलुप ओइरदि खुलाक्पगी युम खांगम थोक्तबरनि होइदा माक्तारंग शपसु ओइरम याइदा होय होय लैरमु इसिंग लौरुरगा पीरी लाई परिना शिमलागी मसक्ति खंगदबनिना कारोंगी नुपीनि हाइबदु खंगमंगदे मतम असिदा अंगप अमगा लोइनना लाई परी असिन हंगलगे याउना मफम असिदा लाइंगम कौबा मिसक अमगा लैबरा करिनोनि तौरिबसिबो मसिबु तसेंना उरुम कांगलुपकि मि मानखिद्रेदा तसेंना उरुम कांगलुप असिदा लैबा मिदि नत्ते अतोपा मफम अमदगी मिरोत ओइना चंगकपा ओइरमगनि अदुबु मतम असिदनि लाव खोंगना तौरबा यारोय मिओय असि मतिक मिहाय लैबा अम ओइरमलबदि खुल असि मिसि मिनासु थोपा यारि खुमलगी इबुंगो इमाना पोखपनngay ताद्रिने लाइंगम कौबा मिदि अइखोयगी खुल असिदसु लैते
ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯈꯪꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯝꯂꯥꯁꯤꯅ ꯈꯛ ꯈꯪꯍꯧꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯍꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯍꯪꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯌꯣꯝ ꯀꯌꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯤꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯁꯨꯡꯂꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯊꯌꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯀꯨꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯂꯣꯡ ꯀꯩꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯄꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯗꯣꯝ ꯇꯔꯛ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯣꯝꯕꯩꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯗꯕ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯔꯣꯏ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯏꯔꯨꯞꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯒ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯅꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯍꯥꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄꯗ ꯂꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯤꯒꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯨꯒꯅꯤꯒꯦ ꯂꯝꯍꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯆꯥ ꯊꯛ ꯌꯣꯝꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯔꯣ ngana tum na batau si ayeng mamling ay digi amuk yatra hun na sana ko mai kai panga da baniko sanarasi sabi yaga da ba aduga tum na rasi nakoi ya koi bida ay na ngak siyan nga niko ashun makoi mafum aduda pula pothara lai pari adudi simlagi mafam da hanglam le hairaga atay kanaga supuk men pawin da kulla si awang pang ba shum da laglaga mamangi matam da kayo ka jaw na numidangi matam da mai ba tolengi saktam sak manan ukiba mafum aduda mahak ukhong amada pham nga thana pothara matam asidan kayo ka jaw na ukiba dugo amai ba tolengi masak atok sak manana mawong ado ama masida mamai mamin ado langtik lang mangal nai bagum mahang pham liba ukhong asidigi hutlong na laithok laga mangun da haneng mali makonggang mam thanglag set lai parido masada apinga phai oi tu sumani karino tori basi bkhai mai hairap naksip lom de laithok laga mangon de yeng da bida nakala marom de yeng madudagi amai ba tolen hai bidu khangi amai ba tolen urubadi ki masada thak thangina uthak adu da ma phallau na songkhat kai adu usam da kon lommaga laikri amai ba tolen ukhrabadi ma khudong thin ngai masak oirakani haida khaliban lai pari asin yakam akoi bi salam li khaira hutlong na mong song u khori na kalama da laiselaga mangri madutaki lai pari du yari ba makai makam masiregi thuna thadok na ba khaidana mafama du phau na kalama da muksakri tasheng khaira bada lai pari asin di amai ba tolen du yam na ki khri matang me kangol man ba so amai ba tolen na tamchi na phu ki bada mahak laingam masi bu khaktan laman kumba pamliba